Pamiarsa, Polda Bali kasarengin makasami stakeholder sane mapaiketan nglaksanayang operasi kemanusiaan terpusat Sandi OPS Ketupat Agung warsa 2024. Tetujonnyane antuk ngraksa katreptian salami arus mudik miwah balik ring pamargin Hari Raya Idul Fitri warsane mangkin. Operasi inucap kacihnayang antuk nglaksanayang apel gelar pasukan magenah ring lapangan Puputan Margarana Niti Mandala Renon, Denpasar. Apel gelar pasukan karauhin olih Penjabat Gubernur Bali, Irjen Polisi Purnawirawan Sang Made Mahendra Jaya, Kapolda Bali Irjen Polisi Ida Bagus Kade Putra Narendra miwah samian stakeholder rumasuk TNI, Dinas Perhubungan, Satpol PP, Basarnas miwah instansi sane mapaiketan. Mungguh ring amanatnyane, Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo ngwedarang survei indikator nyihnayang kepuasan masyarakat ring sajeroning penyelenggaraan miwah penanganan arus mudik warsane lintang nincap dados 85,5%, nincap 15% saking warsa sadurungnyane. Indike inucap pinaka cihna apresiasi kramane ring sajeroning pangupaya samian angga antuk ngraksa katreptian sane patut kapertenin tur katincapang. Operasi puniki nyiagayang langkungan limang talian pos, rumasuk pos pengamanan, pos pelayanan, miwah pos terpadu sane wedar ring jalur-jalur rawan sakadi kemacetan, kecelakaan, kriminalitas, miwah bencana alam, saha magenah ring pusat-pusat keramaian. Pelayanan prima miwah pengamanan optimal inucap kaaptiang sida kalimbakang nglintangin kawentenan pos-pos punika. Lianan taler stabilitas harga miwah kawentenan bahan pokok, turmaning BBM patut karaksa becik. Prakanti pantaraning stakeholder patut katincapang antuk nyaga stok miwah arga mangdane tetep stabil. Komunikasi publik sane efektif taler kaurati malarapan nyiagayang informasi sane kabuatang, nglintangin makudang-kudang saluran komunikasi mangda kramane sida ngrencanayang perjalanan sane aman. Jumlah personil yang kita libatkan seluruhnya 2005. Itu terdiri dari 450 itu dari Polda, kemudian 1.500 dari Polres jajaran. Kemudian ditambah dengan instansi terkait itu 1.500 juga. Nanti yang tersebar di setiap pos pengamanan kita. Yang diatensi yang jelas itu adalah Gilimanuk dan bandara. Makasami pangupaya inucap kaaptiang sida ngwetuang kahanan mudik sane aman, ceria, saha nincapang silaturahmi, pasikian pantaraning samian baga kramane salami pamargin Hari Raya Idul Fitri. Rai Swantara, Bali TV.